Jisas una moi al embe dji, makimb una mor ge na wamo sua gale aundo. Una na boll aike wanne ge, na kambono nomanne al amblo au dje aunaka gun moye. Emill yendo al ge kaima nawanne we dji. Embe djika Parisi una embe dji, ni iwa taimane moren ba, nenem moren mal dje pene worden ge kune nayendo. Ni kandja djinden ge, una kandja kende djinden dje kanne we dji. Djimaka Jisas embe dji, na moro mal dje pene worno ge kune nayenda mal paro ba, na er woll al ge na kando alla na er puno al ge na para kando pille, na nanam moro mal dje pene worno ge kune yendo. Ba na embe yendo ge ye nakaninj. Na yendo mal ge ye djinj ba, ye nomane al pille djinj, na embe nayendo. Na embe nayendo ba, una yenj mal ge na djill dal, na kandja kaima djino. Ba na kandja kaima djino ge, me embe paro. Na taimane molo una yenj mal nadjindo, man, na dje wori woll iwa ge, une na boll aike moro pille, na kandja ta djill dal, na kandja kaima djino. God loye paro ge embe djindo, una soka molo kandja taimane djipill dal, kandja ge kaima panda we dje pepa embe boi. Na moro mal ge iwa soka kandja taimane djipill pora dji. Na moraka, na Nena na dje wori woll iwa ge moraka, no soka mormoll we dji. Djika kambono embe dji, ni na nam moro ne? dji. Jisas embe dji, na moro ge ye nakaninj. Alla na Nena moro ge ye nakaninj eri. Ye na kani dal, ye na Nena kanne we dji. Jisas kandja dje moi ge, una ku opa iwo yei al, une manda molo dje moi. Ba une egiye nayei pille una wo nambi. Jisas embe dji, na puno al ge una are nawone we dji. Jisas ga kandja alla dje awo embe dji, na er punaka, ye na moro al dulo kannayene. Ye yenekne djingne djangne al goye. Na er puno al ge ye wone kune nayendo we dji. Djika Juda una kandja dje pille embe dji, na er puno al ye wone kune nayendo we djindo ge, une yene ka togoyo dje pille djindo mo? Djimaka Jisas embe dji, ye makimb una mor ba, na kupill al iwa moro. Ye makimb una mor mal, na embe namoro. Ye djingdjang boll goye we djill ge, me embe paro. Na wale wondo we djill ba, ye pillgi nadji dal, ye djingdjang boll goye we djill. Djika ga embe dji, ni una ne mal wonden ne? dji. Djimaka Jisas embe dji, na asa kogo kindja ye wane woll mal, na ye dje awill pora dji. Ye yenj mal na kandja merke djino paro. Ye singare yenj mal na omuk to auno ba, na embe nayendo. Na dje wori woll iwa ge, une kandja kaima djindo. Alla na kandja dji pill kandja ge, na una dje aundo. Jisas kandja embe dji ge, yene ne pille dji ba, ga pill pol natoi. Jisas embe dji, ye una wombe amblo i pla worneke, na kaima moro mal ye pill pol tane. Ye embe yene kune. Ye embe dje kane, na nomana paro mal pille na kandja nadjindo, man, na Nena kandja beke awi mal ge djindo. Na dje wori woll iwa singare wopake kando mal ge, na ege ege yendo. Yendo pille, une na kere nawondo, man, une na boll aike moro we dji. Jisas kandja embe djika una merke une boll pillgi dji.